Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Batho kore ke a makala ke nyako tseba gore between Abongwe le Snake e ka ba e le gore bothata ke mang ka gobane Abongwe o bontšha le quiet ga a bontšhe le gore ke motho e leng gore o rata o bolela dilo tša gagwe gantši di phela di le private a nyake dilo tša gagwe di tsebalega. So Snake ke motho e leng gore o rata o bolela everything e leng gore ya mo tshwenya le e leng gore ya mo thabiša. Jwale go bontšha e le gore ga botsebotse Abongwe o tshwenya Snake ka ge e le gore Snake o boletse gore as long as e le gore yena o tlo kopana le Abongwe gore go tlo ba le ditlhakatlhakano tše e leng gore di tlo ba gona o tlo kwa bohloko a koša ke Abongwe bohloko mola e le gore Abongwe ene o bolela gore yena senke a kwešiša gore Snake ga botsebotse e ka ba e le gore o bolela ka eng e ka ba e le gore o nyaka eng go yena ka gore yena o dikhomoletše ka ba e le gore Snake yena a tshwenyang Abongwe le go ba ke eng le gona Snake o boletše gore papa gagwe mara Snake o boletše gore papa gagwe ke toy ba mo dira toy a ke kwešiše gore ga re papa gagwe ke toy ka be e le gore o rela bjang o ka bitša papa gagwe ka toy mola e le gore ke motho e leng gore go hlokometše ke motho e leng gore dilo tše dintšhi ke yena go thušang ka tšona gore o feleletše e le gore o ba successful o ka hwetša respect maele everything ke yona e le gore wa go thuša because of papa go ke ena e leng gore o šetše a bone dilo tša lefase tše wena e seng gore wa ba wa di bona wa tseba Maqele wa di bona Maqele Mamkhulu wa di bona because of o swanetše gore a lebelelane le bana bale ke gore ke dipotšiša gore ga šetše a na le bona ka mokana ga bona ke eng se e leng gore se a diragala ka gobane ke ene le mmago bona ke ena ba hlokometšeng ka dinako ka mokana ge bo Snake le bo Abongwe ba duletše o ngapangapana ba ilwa e ka ba e le gore ke eng se e leng gore o ba thuša ka sona ka gobane go rata le go se rate o swanetše gore a no make sure ya gore o ba fa lerato ka mokana ga bona ka ge e le gore Snake o boletše gore Maqele o na le lerato ebile o na le tlhompho go yena o phela mo thuša ka dilo tše dintšhi ebile o a mmontšha ka tša bophelo mo a tshwenyegileng gona se sengwe se se leng gore sa mo diragalela o feela free gore a ka bolela le Mamkhulu gore e ka ba e le gore ke eng se e leng gore se ya mo tshwenya mara ge re e tla go ba Moseleko Snake o bolela gore papa gagwe o boima ke motho e leng gore ga a kwešiše dilo tše dintšhi ene le gona ga e tlo bolela gore ke toy ke e leng gore e no ba e le gore ga a hlomphe papa gagwe jwale e ka ba e le gore Abongwe o a tshwenya go ba jwang behind the scenes go diragalang ka Abongwe ge e le gore Abongwe o tshwenya Snake o tlo bolela Snake a se motho e leng gore o rata go gomola ka ditaba ge e le gore o na le tšona nakong tše dintšhi o a bolela gore ke eng se se mo tshwenyang so Abongwe ge e le gore o tshwenyana le Snake a tsebe gore mafelong o tlo feletša e le gore ditaba tše e leng gore wa di dira ka kwa tše e leng gore o tshwenya Snake ka tšona di tlo tšwelela ka gobane rena re tseba Abongwe e le gore ke motho e leng gore o lokile ene le Lwantle le yena be re re ke ngwana go loka mara Snake o bolela gore Lwantle o phela mo tshwenya ka dinako tše dintšhi so go raya gore ge Snake a re gone le batho ba e leng gore ba phela fake life ba pretenda ge ba le mola ge ba bona di-camera e ka be e le gore o rela bona gore bona bana bale ge ba se mola gone dilo tše di tswileng tseleng tše e leng gore ba di dira mara ke kwešiša ka gore lebaka la gore ke bana ba tla ba dira dilo tša bobjana tše e leng gore ba lokologile gore ba ka di dira mara ge e le ya gore ba tshwenya Snake ka lebaka la gore a se na le mmagwe ke yone e leng gore e a nyamiša ka ge e le gore Snake gore dilo tše ntšhi ba mo dira ka lebaka la gore yena a se na le mama gagwe ke se bja sa swanela gore a nagane ka sona seo ka gore ga a ka gopola ka mmagwe ke go nagana gore o tlo tshwenyega a thoma go bona gore ka re nna ke na le motswadi a thoma kwa bohloko dinakong tše dintšhi jwale kere ge ke le yena nka gomola ka setlo ke nagana ka mmaka ka no gopola gore mme ke motho e leng gore ke a mo rata o tšere ke modimo ene a gone le se seng le gore nka se dira gore ke mmuše se se šalang ke gore mo a leng gona o kgona go mpona ene ke nagana gore mo a leng gona wa nthata and then bophelo bja tšwela pele a amogela gore Maqele ke mmagwe le bale ke bana ba gabo gomme ba kgone go dula fase ba lokiša taba bone e leng gore ba phele ba elwa ka yona ka gobane respect ke e leng gore Snake o lla ka yona o re ga e gona ka lapeng la Moseleko o mongwe go tseago ke bone e le gore le yena o leka go thuša re Abongwe a leka go hlompha Snake mohlomongwe ka morago ga seo Snake o tla dula le bona fase mohlomongwe Mamkhulu a ba botša gore ba tlogele go hlokometša Snake ka ge e le gore Snake o phela a lla ka bona a re ba mo kweša bohloko ke tšona tšeo ka Izinganez's Temple. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Ke nagana gore baba Moseleko le yena o tla thoma go lokiša dilo tše e leng gore Snake o lla ka tšona.